Okay, so my people, I salute una, greet una. Una know where they be before. Normally, we dey here for Sam Ōgō Memorial Stadium for Benin City, Edo State here. My name is Reuben Okoye, Oneke Okra. Una know where they be. You know what they talk for here. I mean, the match for Villa Athletics. So I dey with one of my big daddy, Bros Tega from First FM. Bros Tega, I salute you, take come Benin this wonderful afternoon. Yeah, my people, I greet you now. How una dey? And coming to Benin na to use eye see am, because no be only Cameroon next week, but we dey look onto wetin wan shele for Paris. Okay, you don talk well normally because after here now we dey go Cameroon and we still prepare small again to take go Paris. But Bros Tega, you dey yesterday, man. Yeah. You check the performance of the athletes yesterday, both the home base and the foreign base. And yesterday, I give all of them, both the one wey dem never carry anything, all of them try. And when you see how the rain take start, only that one first go fit demolish your spirit. But all of them pick up as the rain stop, they pick up like that. And wetin I see, e show say Nigeria, if they put their hands together well, running no go be anything like pain, because we go dey see champion from small to big. Okay. So Bros Tega, I don talk well, but Bros Tega, like, wetin you dey observe for the competition? You say e no dey right since you come down yesterday. You say rain, you know say rain fall, rain scatter things, but wetin you observe say e no dey right? You say put in place. Too put my leg. You know say for Africa, everything we get how we dey do things. And we, even though we no do am well, we dey try to make sure say we do am well. But the truth of am, if you say make you follow the way oyibo standard thing dey dey, many things no go start. But from wetin I see so far, I go give the organizer 86%. And e no easy to make sure say all those camera things and everything they put in place, they try to dey keep put timing with wetin dem dey do. And the athletes on their own, they come out, they know say when you compete well, record dey wey they themselves go break, because some of them wey dem dey do now, people don do this one before them wey even be their coach. So they wan do well to make sure say yes, Nigerian get things right. And for the organizers, they no go just rest. They go dey make sure say they dey strive hard to get am right. Okay, yeah, you don talk well. So now, to you now, when you come here for the day two now for the national trials here, Olympic national trial for Benin here, wetin you dey expect? Wetin you dey expect from the athletes today? And see the same result as abi make dem do more better. Every of them don know because standard dey. Yeah. If you be man, you know say before FIFA, the Olympic body go say 10.00, you go must get am before you go try qualify for the Olympic well. Yeah. E get as e dey. Then if you be woman, like as Ofili run yesterday, Yeah. 11, some dey say 4, some dey say 6. 6, yeah. But anyone how you talk am, na 11.7 FIFA, 11.06. And they won for women. Yeah. And e don beat the standard already. So, but e go like to make sure e set record, because since when dem Usain Bolt comot, Yeah. but dem dey look to their record wey e dey there. Yeah. And Usain Bolt can tell you say, ah, that my record go dey there for a very long time. Because if athletes want to break those kind of record, you go make sure say you work well, you deny yourself many pleasure, and you shoot up to be the best. Okay, so Bros Tega, big guy, you don talk well. This wonderful afternoon wey we dey Benin City together. But wetin you wan tell the viewers wey dey on before we go comot for this live show wey we dey do for here? Like na Benin we dey. Me, I be Delta. As we Delta one man riot, e clear and e show say Edo na we na one. You know, 27 of August 1991, Delta Bendesty was pregnant, rushed to the hospital, gave birth to twins, Edo and Delta. While they be heartbeats, you know how we dey for the Nigeria matter. So I go say sports is the only unifying factor that bring people together. And now for athletes, you wey you dey watch, if you get those times, you come out, come cheer your people up. You come out, come cheer your brothers, your sister them up. All na inside encouragement. I no just come here. I come here because some of our guys, we don see them tey. But as we come here to since yesterday come now, we dey see like say we dey together. So na one of those things wey e dey bring unity come. In anything we do, we just want our country to be the best. Okay, so Bros Tega, I salute you this wonderful afternoon for Benin City. So you don any social media platform? Social media platform. Nah, make you mention your handle so that they go fit follow you up. Okay. You dey on Facebook, you dey on Instagram. I dey on Facebook. I no dey on Instagram. So yeah, mention your Facebook, make I go follow you up after this. Olokpeme Utiga Kennedy. Na him be my Facebook account. Okay, so my people, I salute you there with Big Daddy, Sega from Quest FM. We salute you. We greet you this wonderful afternoon for Benin. I greet you back. Yeah. And God go dey continue to dey bless you for the good work wey you dey do. Amen. Wetin you dey look for go look for you. Amen. And up up you go dey go. Amen. So keep the follow us, viewers and patient. I salute you now. We greet you now from Akaba here.